Suavecito ahí, primo. Doble H on the trap, boys. Creo que sube. Ahí está. Ahí está. Mira, el G va a subir por ahí. Ahí está, sí, ahí, dale para atrás, no, dale para atrás y vuelve otra vez, nieta. No te dejes. Todo el tiempo para allá. Y loco que vengan esos de que tienen juegos de 1000 pesos y ese Héctor que está fronteando con el capra ese, a ver si es verdad, si aquí chilla de verdad y sube por aquí. ¿Ah? Esos capras. Esto se quitó, esto está quitado. Ay, bendito. No, sí, me dijo que va a pedir permiso para venir nada más conmigo, porque no quiere venir con más nadie. Con más nadie del grupo quiere venir. Una toalla. Me voy a caer. Ahí está. Una toalla para tocar aquí. Vea, diablo. También. Para allá. Con calma. Aquí no hay prisa, mi gente, aquí no hay prisa. ¿Está bueno o no está bueno? Suave, ahí, con calma. Una otra vez. Una cepilladita más y sube, ¿oíste? Diablo, por ahí mismo, diablo, pero que una se pude. Echa para allá. No limpia goma, esto está malo. Diablo. Mira, ¿y dónde están las capras esas? Porquería, antes que se me olvide. Diablo. Así mismo, Pedro, así mismo. ¡Uy! ¡Lo ves! Ahí limpia, Pedro. Dale para atrás, Pedro, cantando ahí. Doble H on the trap, boys.
Diablo. ¿Quién va a ser el atrevido que va detrás? Double H on the trap, boys. Cuatro. ¡Ah! Casi vamos a dar. Con calma. Ya se dio, parece que le estamos dando el segundo intento, bye. Sí, se tiró hace rato el pasadero. Ay, suave. Ay, ya está horrible. Ay. Mira por el body, como que solo. Eso es. Eso es. Era. Aquí yo grabo todas las marcas, ¿viste? Por si acaso, yo grabo todas las marcas. Yo grabo todas las marcas. Ay. La madre, me cayó el teléfono ahí mismo. Ahí, ese es el truco. Sonadita abajo. Ahí para abajo. Uy. Ahí está, bye.